erum að spila í kvöld í Kópavogi. Á staðnum verður 4 metra gestalisti. Að mæta kannski menn sem allir kannast við. Kannski mætir enginn nema veðurguðirnir, en Ívar Guðmunds verður þar og kannski líka Arna Grant. Steppi Hilmars kíkir við en hann fær ekki að stíga á svið. Bubbi Mortens uppi barinn, Gunni Óla verður farinn. Bjarni Ármanns mætir ekki og nánast enginn sem ég þekki, nema Björgúlfur í KR og einhver kennari úr HR. Erum að spila í kvöld í Kópavogi. Á staðnum verður 4 metra gestalisti. Þar mæta kannski menn sem allir kannast við. En kannski mætir enginn nema veðurguðirnir. Og eflaust mætir Eiður Smári í fyrsta sinn á þessu ári. Ástís Rán og Raggi Bjarna verða öruglega þarna. Maggi Kjartans, Steppo Eyvi, Kalli Bjarni ef hann fær leyfi. Og úr nælón mætir Klara því hún er löngu hætt að spara. Unnur Birna er á lista og ég leyfi henn að gista. Þetta er gestalistinn og Friðrik Ómar er á honum ásamt 10 öðrum konum. Magnús Gefing, Logi Gesson, Óli Stefans og Heimir Karlsson, Logi Bergmann, Gulli Helga, Ásgeir Kolbeins og einhver gelga. Eyþór Arnalds verður þar, en bara ef hann fær var. Ég held að Jóhanna Guðrún mæti, en þá verða líka læti og ég lendi í öðru sæti.